Eh, Nyi. Ambiak lah tibo. Assalamualaikum. Cuk. Waalaikumsalam. Aduh. Mohon maaf lahir dan batin. Oh, ndak buliah salam-salam ini. Corona. Oh, iyo, yo, Nyi. Yo. Yo. Manga Nyi kikian lalu? Ingat, masker dipakai. Ya, gunanya menghindari jangan sampai terjadi corona. Corona ada di mana-mana. Lai jaleh? Iyo, yo, Nyi. Duduk. Iko cigar samo chips ka yo? Ah, mantap rokok Nyi nak iko, Sir. Oh, jan salah. Apo rokok Nyi? Ha. Ko mancis ko? LA mereknyo. Rokoknyo, Ma? Oh iyo, Ma. Nah, mancis harus sesuai dengan rokoknyo. Apo merek rokoknyo? LA. Mancisnyo? LA. Nah, jadi rokok ini LA. Ah, itu. Jadi ko memang lamak ko, LA ko. Tiada duanya. Ko keluaran Djarum ko. Yo. Iyo, Nyi. Iyo, cubolah. Nah, jadi rokok ko, ya kan? Kalau pas dibaka model ko, nikmatnyo. Ha. Dari asoknyo se tabaun kan? Harum. Nikmat, harum. Ha. Oh, jadi kalau pas sadang marokok tu, dimalah raso dunia tu. Iyo, Nyi. Ko rokok LA ko? LA, ah, Nyi, yo. Iyo. Isi 16. Nyo ado isi 16, isi 12, isi 20 ah. Nah, kalau iko nan 16 kebetulan dek 20 ndak ado. Nah, ini lah. Jadi pas sadang bajalan-jalan tu kan, patang ini kan sadang pai tu kan. Nah. Manga, Ol? Rokok. Ngecek lah dari tadi minta nah. Buliah, Nyi. Lamak kan? Lamak, Nyi. Nah, itu. Pason ke lah Nyi minum banyak. Eh, minum, Nyi. Nah, iyo. Ala kadarnyo, Nyi, ya. Alah tu pado indak, ala kadir. Inilah dia, Teh Manih dan Teh Es dicampur dengan LA. Rasanya mantap. Lamo abih, eh? Lamo abih, dek alun babaka tu yo. Bakalah dulu. Baka, Nyi. Raso sarugo raso, Nyi. Jaleh rokok ko ka mati urang sarugo je. Rokok buliah. Kau kalau nan perai kau pandai kau. Ha. Balilah. Mahal, Nyi. Carito-carito tentang rokok, ya. Ini. Ada beberapa rokok yang paling nikmat. Apo tu, Nyi? Yang partamo, LA. Ya. L, LA. LA. Yang kaduo, Chief. Chief apo bara lo bali, Nyi? Chief. Ya. Yang katigo, Ziga. Iko samo-samo keluaran Djarum, produk Djarum yang paling ternama, LA. Samo merek, Nyi, ndak? Samo. Jadi, model iko lah. Dalam masalah COVID-19 ko, ini semakin hari semakin banyak urang yang ndak amuah diajar. Contohnyo model kau. Oh, iyo, Nyi. Jadi, kalau menurut Inyik yo, si Ol sadang mambuek parak jagung. Iyo, Nyik. Ya kan? Iyo. Inyik raso kalau untuk parak jagung kini ndak cocok lo. Apo nan cocok, Nyik? Nan cocok itu parak sipadeh. Parak sipadeh. Iyo. Baa Nyik kecek cocok parak sipadeh. Kalau ndak ado bibiknyo, bia Nyik nan maagiah bibik yo. Tanam di siko, susun rapi-rapi, rancak-rancak. Itu gunonyo untuk kesehatan juo lo. Kalau jagung itu ditanam itu untuk ayam. Untuk makanan ayam. Paham kan? Paham, paham, paham. Nah, jadi kalau dapek, Ol, awak tu, bayo, memikirkan segala sesuatunya itu yang tepat dan benar sajo. Ndak usah awak mikirkan hal-hal yang lain. Betul kalau mencari keuntungan, tapi kita harus pikirkan juga kesehatan lo. Betul. Jadi model itu. Kini danga-danga Inyik patang si Ol alah mananam jagung ko, terus ado lo masalah, apo sih masalah patang? Kini ndak ado masalah kini. Tapi lai. Pitih-pitih kurang. Oh, masalah pitih. Iyo. Kalau masalah pitih tu samo nasib awak tu. Ado lo pitih kecek rokok SLA. Iyo, ndak ado napa pitih kan LA juo rokok itu nan pantiang. Steady aja LA ko. Yo lamak rokok LA we, Nyik. Eh, lamak lah. Bapitih ndak bapitih tu LA tu lamak lo. Kau istilahnyo walaupun seorang petani bana, walaupun seorang yang punyo gaji besar bana, kalau nyo lah menikmati raso LA tu, ndak ado, pasti nyo usahokan dengan elok, dengan yang halal. Makonyo Nyik kecekan, kalau ingin ka bausaho cari yang halal. Seperti model mananam jagung ko, yo halal juo tu sabananyo tu, rancak. Rancak, Nyik mendukung. Apolai kalau masalah tanam sipadeh. Di kebetulan hari lah siang model ko kan, kalau menurut pandapek Nyik, yo istirahatlah dulu. Ah, beko kalau lah istirahat, nah, lanjuikan karajo batanam jagung. Kalau ado kendala beko agiah tahu se Nyik deh. Jadi, Nyik. Ah, iyo. Kini dek ari lah manangguang, Nyik. Yo, wanso karajo katek lai, Nyik, deh. Jam bara di sinan? Jam 12 lewat 2. Oh, capek 2 minik jam siko, jam 12 lewat 4. Iyo. Ayolah, oke, sip. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nyik, ya. Ayo. Ha, dapek ado rokok LA. Lamak ko. Ko lah suah untuak karajo. Ha, lari je tu. Alah, paja ko dilariannyo rokok, dek mantang-mantang rokok LA tu lamak. Aduh, ndak tahunyo deh. Mancing se liyo lo. Alah, pamode ko. Huh. LA. Sudah lah deh, bali LA, bali LA.